الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين وبعد قال wahai hamba Okey. Wa ba'du qala celakalah kamu. Gitu Janganlah kamu tergesa-gesa kerana sikap tergesa-gesa itu sering menimbulkan kekeliruan dan kesalahan. Barang siapa yang melakukan sesuatu dengan perlahan-lahan, maka ia akan menemukan kebenaran atau ia akan mendekati kebenaran. Tergesa-gesa adalah dari syaitan dan perlahan-lahan itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian besar yang mendorong melakukan sesuatu dengan tergesa-gesa ialah ketamakanmu terhadap dunia. Lebih baik engkau menjadi orang yang menerima apa yang ada, yakni qanaah. Karena sikap qanaah itu adalah perbendaharaan yang tidak pernah habis-habisnya. Bagaimana engkau menuntut sesuatu yang bukan bahagianmu dan tidak pula pernah singgah di tanganmu pada masa sebelumnya? Cegahlah dirimu daripada berbuat demikian dan pasrahlah dengan apa yang ada di tanganmu, serta bersikap zuhudlah kepada yang lain. Atau tahanlah keinginanmu terhadap yang bukan menjadi bahagianmu. Tetapkanlah pendirianmu dalam keadaan yang demikian, sehingga engkau mampu menjadi orang yang arif kepada Allah. Ketika itu, kamu akan menjadi orang yang kaya, orang yang tidak lagi memerlukan segala sesuatu. Hatimu menjadi kukuh dan jiwa atau batinmu akan tenang. Apabila engkau telah kenal akan Tuhanmu, maka dunia ini akan berarti apa-apa bagimu. Salah ayatnya itu, nanti kita perbetulkan. Tiada dalam pandangan hatimu basirah, tiada dalam pandangan hatimu yakni basirah selain daripada Allah. Tiada yang lebih tidak mata besar dalam pandangan zahirmu selain daripada Allah. Kita betulkan ayatnya nanti. Pada tahap ini engkau akan menjadi besar dan diagungkan oleh semua makhluk. Wahai hamba, jika engkau menghendaki agar tiada pintu yang tertutup di hadapanmu, maka bertakwalah kepada Allah. Karena sesungguhnya ketakwaan itu adalah anak kunci pembuka setiap pintu.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Maksudnya, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, nescaya dia akan menjadikan baginya jalan keluar dan memberinya rezeki dari arah yang tidak pernah disangka-sangka. Surah At-Talaq ayat 2 hingga 3. Kemudian kata musannif, janganlah kamu berpaling dari al-haq. Alhamdulillah, kita terlebih dulu panjatkan setinggi-tinggi syukur kehadrat Allah SWT, kerana dengan limpah rahmat Allah kita berhimpun sekali lagi pada malam yang berbahagia ini untuk meneruskan pengajian mingguan kita merujuk kepada kitab Al-Fathur Rabbani oleh musannif kita, Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala. Kita masih lagi berbincang dalam majlis yang ketiga, dalam majlis yang ketiga daripada kitab kita ini. Ada sikit lagi, di mana majlis yang ketiga ini kita ulang sebut terkait dengan hidup, terkait dengan kehidupan dalam kenyataan, bukan kehidupan dalam khayalan, ini kan? Hidup di atas kenyataan, bukan hidup di atas khayalan. Dan kita juga telah pun berbincang daripada penjelasan musannif kita tentang apa yang khayalan, apa yang kenyataannya. Dan mudah-mudahan kita boleh membezakan secara ilmiah, secara ilmu, apa yang sepatutnya menjadi pasti di dalam akal fikiran kita dan apa yang sepatutnya cuma khayalan di dalam akal fikiran kita, yang boleh menentukan atau boleh menyebabkan kita berdiri, ya, betul, berdiri rohaniahnya, berdiri jasmaniahnya secara betul, secara benar, dengan prinsip-prinsip yang benar, ya kan? Nah itu. Jadi selain daripada hal-hal yang kita sebutkan tadi, musannif juga memberikan nasihat yang panjang, nasihat ilmu, ya, yang panjang pada sepanjang perbincangan kita. Mudah-mudahan itu juga memberi ilmu, pengetahuan kepada kita, khususnya dalam melalui hidup ini, sama ada yang berbaki ataupun yang pertengahan, dan semua kita terlibat. Mudah-mudahan kalau berbaki, baki itu akan menjadikan hubungan kita baik, ya, sempurna dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, malam ini kita sambung lagi pada majlis yang sama, pada tajuk yang sama, pada pesanan-pesanan musannif melalui kitab kita ini. Kata musannif rahimahullah ta'ala, kita sambung lagi, ya. Celakalah kamu. Ini sebagai rentetan daripada pengajian kita sebelumnya, di mana pengajian kita sebelumnya, paragraf di atas, ya, kita di apa? Antara terkait dengan pengajian kita, antara terkait dengan pengajian kita yang lalu adalah seruan kepada supaya kita bangun, ya kan? Wahai orang yang tidur. Nah, itu majas. Orang yang tidur, majasnya orang yang tidak sedar. Bangunlah. Artinya kembali kepada sedar. Itu majasnya. Jadi sebagai apa, ya? Sebagai menjelaskan isu sedar dengan tidak sedar pada teks kita. Nah, itulah kata musannif rahimahullah ta'ala, celakalah kamu. Kenapa celaka? Jika kita menjadi orang yang tidur, jika kita menjadi orang yang tidak sedar, ya. Nah, disitulah barangkali kecelakaan boleh menimpa kita, ya. Jadi kecelakaan itu setakat mana, setara mana, macam mana, nah itu kita bincangkan kemudian. Tetapi yang pasti apabila kita menjadi hamba yang tidur, majas kepada tidak sedar diri,
Nah, berarti kita berada di dalam bahaya. Kita berada di dalam kecelakaan. Jadi kecelakaan di situ, celakalah kamu, bahayalah kamu. Nah, itu. Aikan dia. Celakalah kamu, ai rugilah kamu. Celakalah kamu, ai bahayalah kamu. Ya, celakalah kamu, ai. Nah, mungkin banyak lagi ai dibolehkan di situ. Nah, jadi kita ambil makna yang mudah saja, ya. Rugi, bahaya. Nah, itu yang lebih dekat, ya. Nah, jadi supaya kita tidak menjadi celaka, ai bahaya, ai rugi. Nah, jadilah kita orang yang bangun. Berarti jadilah kita orang yang sedar diri. Dengan sedar di situ, sedar apa? Sedar di situ adalah sedar diri. Nah, jadilah orang yang sedar diri, jangan sampai tidak sedar diri. Nah, khususnya sedar diri siapa kita, siapa Allah, ya kan? Siapa kita dan apa agama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu di antaranya. Seperti mana perbincangan kita sebelumnya, orang yang sedar diri, nah dia terus-terus akan menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, buka surat 35 kita berbincang tentang orang yang sedar diri, sebutan kita, gitu kan? Dan kemudian orang yang sedar diri itu disebut sebagai orang yang berakal. Nah, orang yang berakal akan menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, jika tidak menghubungkan diri dengan Allah Subhanahu wa taala, nah, itu dikatakan atau disebut sebagai tidak berakal. Nah, begitu seolah-olah. Ya kan? Nah, oke. Jadi celakalah kamu. Siapa yang celaka di situ? Nah, orang yang tidur, itu majasnya. Orang yang tidak sadar diri, itu majasnya. Ya, rugi, bahaya, nah itu tafsirannya. Kemudian katanya, janganlah kamu tergesa-gesa. Nah, pada satu keadaan, kita jangan menjadi orang yang tergesa-gesa. Tergesa-gesa, ai tergopoh-gapah. Tergesa-gesa dan tergopoh-gapah itu terjadi menurut ulama ada dua sebab. Sebab pertama adalah jahil. Ya, ada dua sebab terjadinya tergesa-gesa atau tergopoh-gapah. Sebab pertama kata para ulama adalah jahil. Sebab yang kedua adalah mementingkan diri sendiri. Nah, berdasarkan kepada dua sebab ini, nah, lazim terjadinya tergopoh-gapah atau lazim terjadinya tergesa-gesa. Nah, pada sisi kita, baginda Nabi SAW melarang kita tergopoh-gapah. Sehingga para fuqaha mengambil bahagian dalam membincangkan tentang sifat atau sikap tergopoh-gapah. Padahal sikap tergopoh-gapah itu pada dasarnya bukan bahagian daripada fiqh. Ya. Pada dasarnya bukan bahagian daripada fiqh. Karena bahagian fiqh itu adalah terkait dengan ibadah masturah. Ibadah yang mastur. Sembahyang, puasa, zakat, haji, zikir, baca Quran. Ini mastur semuanya. Sedangkan tergopoh-gapah itu mau letak di mana? Nah, kerana itulah para ulama mengatakan sikap sifat tergopoh-gapah itu bukan bahagian daripada fiqh. Tetapi para fuqaha mengambilnya dan berbincang di dalamnya. Ya kan? Nah, persoalannya kenapa? Kita sebutkan sedikit. Kenapa? Kerana tergopoh-gapah itu sesuatu yang boleh menyebabkan rosaknya ibadah masturah. Ya? Bukan saja tidak ikhlas merosakkan ibadah masturah, tergopoh-gapah juga boleh merosakkan ibadah masturah. Nampak kah? Nah, sembahyang macam ayam pagut jagung saja. Nah, itu bulan puasa terjadi di mana di Indonesia. Sembahyang tarawihnya berapa minit? Habis 27, 21. Berapa minit saja habis? 20 rakaat. 20 rakaat kan? Nah, tiga witir, 23 rakaat itu habis dalam masa beberapa menit saja. Nah, di situ apa? Tergopoh-gapah.
Ya kan? Tergesa-gesa. Nah, itulah yang menyebabkan antara lain merosakkan ibadah. Jadi para fuqaha mengaitkan sifat tergopoh-gapah atau tergesa-gesa itu dengan merosakkan ibadah. Nah, kerana itu fuqaha membincangkannya. Nah, pada dasarnya sifat tergopoh-gapah ini terkait dengan tasawuf, terkait dengan adab. Nah, pada dasarnya begitu. Sehingga para ulama menyimpulkan bahawa tergopoh-gapah atau tergesa-gesa itu bahagian daripada buruk adab seorang hamba. Ya? Merupakan bahagian atau sebahagian daripada buruk adab terhadap seorang hamba. Nah, hal ini tidak dibincangkan langsung di dalam usuluddin. Para ahli usul tidak membincangkan langsung tentang sikap tergopoh-gapah ini. Nah, itu sesuai dengan tema, sesuai dengan kaedah usuluddin itu sendiri, kan? Okey. Jadi, persoalan lain, apakah tidak boleh tergopoh-gapah? Ya. Kalau sudah dibincangkan tergopoh-gapah terkait ibadat, artinya buruk adab, buruk ibadat kita. Nah, persoalannya, apakah tidak boleh langsung, tidak ada langsung tergesa-gesa atau tergopoh-gapah? Jelas ya? Berarti tidak boleh langsung. Ya, rantau bangun tidur jam 5.30, 6.30. Dia menyadari dia belum solat asar. Nah, ketika itu rantau jangan tergopoh-gapah, kerana tidak bolehnya tergopoh-gapah. Dia perlahan-lahan saja, slow motion saja bangun tidur. Kemudian perlahan-lahan berjalan, pergi toilet, kencing, berak semua. Kemudian ambil wuduk pun perlahan-lahan saja. Nah, setiap perbuatan itu makan masa 10-15 minit. Nah, sedar-sedar maghrib sudah. Fahamkah? Kita mendatangkan analogi. Nah, di sana apakah tidak dibenarkan tergopoh-gapah? Nah, jawapannya tergopoh-gapah itu bukan tidak dibenarkan, ya, tetapi ditegah supaya tidak berlaku kecacatan dalam apa yang dinamakan ibadah. Nah, itu. Jelas ya? Jadi kalaupun berdosa, tergopoh-gapah itu tidak disabitkan dengan berdosa, tapi tergopoh-gapah itu disabitkan dengan boleh mendatangkan kerosakan kepada apa yang kita namakan tadi, ibadah dan adab kita. Nah, itu sisi pandang ilmiahnya begitu ya. Okey. Jadi janganlah tergesa-gesa. Khususnya apa? Khususnya yang namanya ibadah. Nah, kalau sudah lewat kita, mau habis waktu sudah, kita baru tersedar. Nah, ketika itu tergesa-gesa terjadi dengan sendirinya. Betul? Ya kan? Nah, itu yang kita sebutkan tadi. Nah, apabila tergesa-gesa itu terjadi dengan sendirinya, di sana menuntutmu ada pengetahuan, ada ilmu. Jelaskah? Nah, baru kau selamat. Jika kau tidak ada pengetahuan, tergesa-gesa itu boleh menyebabkan rosak apa yang namanya ibadah bagimu. Faham? Itu jelas. Nah, yang kedua, kita sebut sudah tadi, tergesa-gesa itu kerana mementingkan diri sendiri. Biasanya urusan yang ada untung pada kita. Nah, kita tergesa-gesa saja. Nah, kan? Nah, itu maksudnya. Kalau urusan yang tidak menguntungkan kita, diri sendiri, pribadi. Nah, tidak ada orang yang mau tergesa-gesa. Nah, kan? Nah, contoh apa? Apa contoh kita mau bagi ya? Urusan pribadi dengan urusan bukan pribadi. Kan? Nah, apa contoh? Kepala Walid hari ini recallnya kurang nih. Letih. Nah, contoh mudahnya, kalau urusan pribadi kita mau tukar sport rim, nah pagi-pagi kita tunggu saja di workshop itu siap. Jam 8 kita tunggu sudah di workshop mau tukar sport rim, kan? Nah, itu contoh. Tidak ada kena mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati ya. Nah, sport rim bilang jam 8, kau buka kedai jam berapa? Bilang sport rim cakap, kedai sport rim cakap pukul 8 buka, 7.30 dia tunggu sudah. Kerana dia mau ambil nombor 1, betul kan?
pribadinya kan. Kerana dia mau tengok keretanya begini, motornya begini. Dia mau gitu, pribadi. Nah, tapi kalau sesuatu yang tidak membabitkan pribadi, esoklah. Kan? Nah, termasuk sesuatu yang tidak membabitkan pribadi, nah kita katakan sesuatu yang membabitkan hak Allah, hak agama dan sebagainya. Tunda-tunda saja kita. Kan? Betul Wajul. Sembayang kalau boleh ditunda-tunda, kita tunda semuanya. Tidak ada yang akan sembayang kan? Semestinya begitu. Nah, siapa yang lelaki-lelaki orang Islam, nah sembayangnya boleh ditunda. Kan? Jadi umurnya sekarang katakan 20 tahun. Dia boleh tunda, nanti umur 60, 70 baru dia bersembayang. Tidak apa-apa. Nah, semua orang akan sembayang umur 70. Kadang-kadang mampui dulu baru belum sembayang dia. Tahu tak? Betul kan? Nah, sama saja. Kenapa? Karena itu hak Allah Subhanahu Wa Taala, dipandang begitu. Nah, kalau hak diri sendiri, mana tidak ada yang tunda, mana ada orang makan, mana ada orang tunda-tunda makan. Kan? Malam ini mau makan, malam ini kita makan siakap steam. Masak apa? 3 rasa. Kemudian aku mau lihat siapa yang mau tunda makan malam ini. Aku salah seorang yang tunda, aku angkat tangan siap-siap. Aku tunda makan. Nah, ada lagi kan yang mau tunda makan ini malam? Tunda 3 hari, jangan makan. Nah, kalau kau tunda sekejap ini, nanti kau pulang makan. Nah, itu tidak kira apa. Dalam game kita itu tidak kira. Nah, kita paham daripada perbincangan kita tadi. Nah, oleh itu janganlah kamu tergesa-gesa. Nah, untuk menyelamatkan kita daripada sikap ataupun keadaan tergesa-gesa, pertama perlu kepada ilmu. Nah, ilmu yang tunjuk kepada kita. Contoh, sembahyang ada 3 fasa. Nah, itu semuanya nanti nanti mencegah kita daripada tergesa-gesa. Sembahyang ada 3 fasa. Ada fasa afdal, ada fasa karihah, ada fasa tahrimah. Ya kan? Ada fasa afdal, fasa yang sangat bagus. Ya, masa tertentu. Kemudian ada fasa karihah, fasa yang ditegah sudah. Ya. Dan ada fasa yang sembahyang itu diterima, betul sah, tapi fasa itu adalah fasa tahrimah, fasa berdosa. Nah, siapa yang ada pengetahuan, ada ilmu tentang 3 fasa sembahyang itu, nah dia tidak akan tergopok apa, betul? Nah, yang jadi tergopok apa karena kita sama ada tidak tahu, jahil ataupun kita lupa, lalai terhadap 3 fasa tersebut. Kan? Tidur syok saja macam aku tadi, syok saja tidur. Mama bangun. Zuhur, solat zuhur. Ya, sekejap lagi, mata tidak buka. Sekejap lagi. Nah, dia pergi masak aku. Lanjut lagi. Nah, sudah sedar, sudah jam 4 lebih, dekat asar sudah. Nampak kah? Nah, itu kerana apa? Kerana lalai kita. Faham kan? Jelaskah? Boleh faham kah itu? Nah, kiaskan kepada yang lain nantinya. Jadi, berarti jahil kita itulah yang akan menyebabkan kita nanti terjadi tergesa-gesa. Jadi, tergopok apa? Nah, tahu kita, oh ini fasanya. Kan? Kita pun apabila tahu fasanya begini-begini, jadi kita melaksanakan solat itu berdasarkan pengetahuan kita terhadap fasa-fasa tersebut. Nah, itu tidak akan menyebabkan kita tergopok apa. Nah, begitulah hal-hal yang lain. Jelas ya? Faham Fas? Nah, jadi tergopok apa itu salah satu sebab besarnya kata para ulama adalah jahil. Nah, sebab itu kita jangan jahil dalam perkara ibadah. Jangan jahil. Nah, ada orang pernah lari sebab orang sembahyang sudah. Jadi dia mau sembahyang berjamaah, mau mengambil takbiratul ula katanya. Jadi dia pun terkejar-kejar. Sampai-sampai mau sembahyang tidak boleh. Mau sembahyang macam mana? Betul kan? Nah, kerana tergopoh-gapah dia itu tadi, bukan saja takbiratul ula tidak boleh, bahkan solat dengan jamaah itu pun tidak boleh. Nah, berapa besar ruginya di situ? Boleh faham tak? Cuba dia perlahan-lahan saja. Hal itu pun disebut oleh Nabi SAW. Ada hadisnya tentang itu. Apabila sahabat mendengarkan ayat Allah SWT, fastabiqul khairat.
Bersegeralah kamu kepada kebaikan, kepada kebajikan. Nah, sahabat-sahabat bersegera saja. Ada yang berlari-lari untuk solat. Kan? Nah, Rasulullah SAW menegahnya. Berpada-padalah kamu berjalan dengan tenang. Kata dia, kata sahabat, nah bagaimana aku mau mendapat takbiratul ula dalam solat itu? Nah, takbiratul ula itu sekiranya kau dalam keadaan yang sudah ada bersama imam, ya kau sudah menunggu solat. Nah, begitu. Nah, kalau kau ketika datang, orang mau solat sudah, kau jangan kejar-kejar. Jalan saja dengan tenang. Nah, itu diajar oleh baginda Nabi SAW. Ya, sehingga kita solat nanti tidak mencacatkan solat kita. Betul kan, Jul? Allah. Alhamdulillah. Solat apa? Nah, itu mencacatkan solat kita. Betul kan? Pertama, jadi selesai kita. Jangan jahil dalam perkara ibadah. Nah, jahil itulah nantinya menyebabkan kita tidak tergesa-gesa. Okey? Dan yang kedua, jangan mementingkan diri kita sendiri dalam perkara ibadah. Nah, itu mencakup seluruh urusan hidup kita. Ya. Jika kita mau tidur kita menjadi ibadah, nah jangan kita tergopoh-gapoh dalam perkara tidur kita. Ya kan? Jika kita mau makan kita menjadi ibadah, nah jangan tergopoh-gapoh dalam hal makan kita. Jika kita mau pernikahan kita menjadi ibadah, nah jangan kita tergopoh-gapoh dalam hal pernikahan kita. Tahukah? Paham kan tahu? Nah, mau selidik dulu dia. Kan kadang-kadang di gambarnya itu tutup aurat. Di rumahnya pakai seluar dalam saja pergi sidai kain di pagar itu. Tahukah? Kalau terbaca Facebook kemarin lah. Jadi dia membezakan perempuan yang dia kenal melalui Facebook dengan kemudian dia bercadang-cadang untuk menikah dengan perempuan itu. Nah, akhirnya dia mengenali perempuan itu luar daripada Facebook. Masya Allah, bercanggah langsung. Dia menceritakan pengalamannya. Okey. Jadi kesimpulannya begitu saja ya. Janganlah kamu tergesa-gesa. Nah, sisi lain, kita sebagai orang-orang kerohanian khususnya, nah ajar diri kita jangan bersikap, bersifat, berkeadaan yang semuanya tergesa-gesa. Ajar diri kita. Jangan kita bersikap, bersifat dan berkeadaan tergesa-gesa. Kita ajar diri kita. Kita perlu mendidik, membentuk diri kita. Ya. Jadi lawan daripada tergesa-gesa, tergopoh-gapoh itu adalah tenang. Nah, kita boleh berbuat apapun dalam keadaan yang tenang. Kenapa perlu keadaan yang tenang itu? Supaya kita boleh berfikir betul. Ya kan? Supaya kita boleh berfikir betul, supaya kita boleh berfikir benar. Nah, itu yang paling penting. Kelam kabut saja fikir kita pun jadi tidak betul. Kan? Fikir kita jadi kelam kabut, jadi tidak betul, jadi tidak benar. Nah, apalagi dalam keadaan-keadaan persekitaran yang menekan kita begitu begini, keadaan yang menekan kita sendiri. Nah, itu semua menyebabkan kelam kabut jadinya. Menyebabkan fikir kita tidak betul. Sebab itu kita diajar oleh sunnah baginda Nabi, apabila kita dalam keadaan yang berfikir tidak betul, tidak tenang, kelam kabut dan sebagainya, Nabi mengajar kita ambil wuduk dan kau salatlah. Ya, 2 rakaat. Ada yang lain mengatakan salat dan mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mohon itu satu hal, tetapi salat 2 rakaat itu adalah satu hal yang diajar oleh baginda Nabi sebagai sunnah untuk mendatangkan fikiran, akal kita yang tenang. Nah, itu. Okey. Jadi apalagi dalam hal-hal hidup, ya, hal rumah tangga, hal kerja. Nah, ini banyak menyebabkan kita nantinya jadi tidak tenang, jadi tertekan dan sebagainya. Dengan rumah tangga pun. Nah, kalau satu rumah tangga pun pening, nah apalagi 4 macam aku. Lebihnya aku tidak pening, bah. Yang pening kamu orang mau pening, aku tidak pening. Nah, itu saja. Jadi kalau mau rumah tangga, mau beristri lebih, rantau, Jul, Mizi, nah pastikan kepala kamu orang batu. Faham tak? Kepala batu, hati besi, baru boleh. Nah, kalau kepala kamu orang macam plastik saja, macam plastisin saja, jangan menikah lebih. Tahukah? Nah, dengar itu.
Okey. Janganlah kamu tergesa-gesa, kerana sikap tergesa-gesa itu sering menimbulkan kekeliruan dan kesalahan. Nah, jadi ini implikasi. Sikap tergesa-gesa, sikap, sifat, keadaan yang berdiri berlaku di atas tergesa-gesa itu, nah, boleh menimbulkan kesalahan, kesilapan, kesalahan kesilapan dan kekeliruan. Nah, wali ikut teks Arab ya. Teks Arabnya terjemah ke Melayu disebut kesalahan dulu, kemudian baru kekeliruan. Nah, apabila terjadinya kesalahan, nah di situ akan terjadinya kekeliruan. Nah, mula kita keliru. Kebanyakan jadi begitu. Contohnya, ya, jadi kelirunya kita. Aku ini solat, tidak meninggalkan solat, zikir, tapi rezekiku sempit, susah saja. Nah, itu di antara kekeliruan yang akan timbul di akal kita. Kita mengaitkan solat, zikir dengan rezeki. Faham tak? Nah, begitu juga kekeliruan yang terjadi pada orang banyak sekarang. Berpunca daripada guru-guru yang kekeliruan. Nah, murid-murid pun jadi kekeliruan juga. Nah, zikir ini mendatangkan rezeki. Zikir ini, ayat ini boleh menjadikan kau kaya. Ayat ini boleh menjadikan kau cantik berseri. Selawat ini semua datang daripada kekeliruan berfikir kan. Ayat boleh mendatangkan rezeki kah? Tidak pernah ada ajaran. Ya, walaupun bukan Wahabi, ini dia kata Wahabi. Bukan. Tapi secara fakta, tidak ada ajaran. Kecuali para ulama menyebutnya dari sudut implikasi. Dengan kesan daripada amalan ini, kesan daripada amalan ini, kesan daripada amalan ini. Nah, itu implikasi. Bukan pokok. Nah, artinya tidak boleh dipegang sebagai satu pegangan. Tidak boleh. Faham tak? Nah, hari ini orang berpegang begitu, bang. Zikir ini, siapa yang mau kaya zikir ini. Masya Allah. Salah, bang. Dari segi disiplin ilmu, ia adalah sesuatu yang sangat salah. Ya. Selawat ini, bacaan itu, bacaan ini, dan semuanya ini adalah satu hal yang perlu diperbetulkan. Kita perlu kembali kepada yang mendatangkan rezeki itu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang menjadikan manfaat, yang menjadikan mudarat itu Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun zikir-zikir, ayat-ayat yang kita bacakan itu bertujuan untuk menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja. Faham tak? Nah, kita untuk menghubungkan diri kita dengan Allah, untuk bertambah baik hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu saja. Ya. Bukan boleh mendatangkan, Pak. Salah sesiapa yang mengiktikadkan, apalagi mengiktikadkan bahawa ayat yang dibaca itu boleh mendatangkan rezeki. Bahawa amalan yang diwirikan itu boleh mendatangkan kecantikan, kekuatan dan sebagainya. Itu semua salah saja. Ya, jelas ya? Itu jelas. Nah, supaya tidak berlaku kesilapan-kesilapan sebegitu, maka puncanya antara lain jangan kau tergopoh-gapah. Betul? Nah, sebab kepada terjadinya tergopoh-gapah itu kerana kau jahil. Yang kedua, kerana kau mementingkan diri sendiri. Betul? Nah, kalau yang menyatakan itu ustaz, nah mungkin dia mementingkan diri sendiri kah? Sekarang ustaz yang laku di pasaran adalah ustaz yang mengajar orang macam mana mau kaya. Laku di pasaran. Betul kan? Ustaz yang mengajar orang macam mana mau mudah masuk syurga. Sekalipun baginda Rasul mengajar kita susah untuk syurga itu. Betul kan? Sekalipun baginda Rasul menjelaskan kepada kita ada banyak perkara yang tidak boleh berlaku dalam diri kita. Perlu dibuang. Perlu dihapuskan. Perlu dibersihkan. Nah, semua itu merujuk kepada kepayahan-kepayahan. Kesusahan-kesusahan yang perlu kita tempuh. Yang akhirnya kita akan mendapat nikmat syurga. Nah, datang ustaz ini mengajar senang saja. 10 amalan mudah masuk syurga. Betul kan? Nah, ini perkara yang perlu difikirkan. Nah, itu yang kita sebutkan tadi, kesilapan-kesilapan. Puncanya kerana tergopoh-gapah. Kenapa tergopoh-gapah? Kerana pertama, jahil. Yang kedua, pentingkan diri sendiri. Boleh faham tak? Nah, aku tunjuk macam mana berlaku itu. Aku tunjuk kerana guruku menunjukkan kepadaku. Okey?
Tadi kita sebut apa? Tergopoh-gapoh tadi kan? Tergopoh-gapoh. Nah, kita begitu saja. Nah, ianya terjadi karena jahil. Kan? Jahil satu. Yang kedua, karena penting diri sendiri. Nah, sekarang kita lihat jahil, sifat jahilnya, kemudian penting diri. Apa sifat penting dirinya? Isu kita adalah tergopoh-gapahnya seorang guru. Tergopoh-gapah seorang guru. Nah, kita isukan begitu. Sebagai teks lainnya. Oke? Tergopoh-gapah terjadi karena jahil, karena penting diri sendiri. Nah, jahilnya seorang guru, apa mungkin begitu? Ya. Seorang guru tidak semestinya jadi alim keseluruhannya. Betul kan? Ada bahagian-bahagian tertentu yang dia jahil. Nah, dia alim dalam bidangnya. Dalam bidangnya pun ada bahagian tertentu yang dia akan jahil. Ya. Nah, kami berdepan dengan Profesor Emeritus, Seniority Profesor dalam Malaysia. Paling tinggi. Paling lama. Nah, dia pun mengakui bahwa ini dia tidak tahu, itu dia tidak tahu dalam bidangnya sendiri. Ini saya tidak tahu, itu saya tidak tahu. Apalagi dikaitkan dengan Islam. Nah, karena dia belajar di Amerika. Jadi semuanya dikaitkan dengan Amerika saja, dengan Barat saja. Nah, kita katakan dari Islam mana benda ini? Itu saya tidak tahu. Nah, dia pun mengaku. Kan? Nah, jahil. Mungkin jahil itu jahil dalam hal-hal yang tertentu. Ya kan? Atau mungkin jahil itu jahil keseluruhannya. Mungkin begitu. Ya. Nah, begitu juga pentingkan diri sendiri. Nah, kita katakan, kita berbincang tentang tergopoh-gapah seorang guru. Nah, katakan guru itu Walid. Ya. Tergopoh-gapah tentang seorang guru, nah jahil. Nah, Walid tidak tahu hal-hal tertentu, tetapi Walid tergopoh-gapah bercakap hal-hal yang Walid tidak tahu. Di mana tergopoh-gapahnya? Tidak cari dulu maklumatnya. Tidak merujuk dulu kepada ahlinya. Nah, itulah sikap tergopoh-gapah Walid. Faham tak? Nah, itu jahil. Jadi seorang guru tidak boleh tergopoh-gapah menyatakan hukum, menyatakan fatwa, menyatakan implikasi dan sebagainya. Tidak boleh. Melainkan seorang guru itu perlu merujuk. Ya, jika dia tidak mempunyai pengetahuan, dia perlu merujuk kepada orang yang mempunyai pengetahuan tentang itu. Nah, baru ketika itu, katakan Walid di situ, Walid terjumlah orang yang tidak tergopoh-gapah. Ya kan? Pahamkah? Nah, katakan tentang apa? Walid bukan ahli tentang fiqh. Nah, tentang lain pun Walid bukan ahli. Ya kan? Khususnya tentang fiqh. Nah, persoalan apa? Persoalan wali. Ya, persoalan wali ini ku sebutkan saja. Wali ada yang disebut wali mujbir, ya kan? Ada wali tahkim, ini tentang nikah ya. Wali mujbir. Ada wali yang disebut sebagai wali tahkim. Wali bukan tahkim, wali hakim. Ya, nah wali hakim, nah itu artinya orang wali yang diangkat oleh sultan, imam dan sebagainya. Wali mujbir ini dalam soal nikah terdiri daripada saudara kandung lelaki. Nah, daripada abang kandung, jika tidak ada ayah abang kandung, jika tidak ada abang kandung, ada atuk dan sebagainya. Ya kan? Dipanggil wali mujbir. Nah, wali hakim itu orang yang dilantik oleh sultan dalam hal nikah, dalam soal-soal nikah. Nah, ada lagi satu yang tidak dibincangkan secara apa ya? Secara meluas dalam fiqh adalah ketiga, wali tahkim. Ya. Nah, ini tidak dibincangkan secara meluas. Nah, bayangkan kalau orang bertanya kepada kita, kepada Walid. Walid sedangkan Walid jahil tentang ini. Tidak tahu, tidak ada maklumat, tidak ada. Nah, tergopoh-gapah saja Walid akan menjawab persoalan orang kan? Bolehkah orang menikah secara tahkim? Ini sesat sudah. Syiah kah kamu? Menyeleweng kah? Nah, Walid akan menjawab begitu, betul? Kenapa? Karena Walid tidak ada ilmu. Kenapa Walid perlu tergopoh-gapah menjawab persoalan itu? Sedangkan Walid bukan ahlinya. Paham tak? Nah, itu karena jahil. Nampak sudah sekarang?
Sebab itu kita dilarang untuk menjawab perkara yang kita tidak tahu. Sekarang ada istilah baru, jangan buat pelatau. Betul Umi ya? Jangan buat palatau. Istilah baru itu. Walid tercari-cari saja, apa itu palatau-palatau? Nah, diterjemahkan oleh seorang palatau itu ialah buat kepala tahu. Jadi singkat jadi palatau saja. Nah, kalau kita tidak tahu, jangan kita buat kepala tahu. Palatau. Jangan. Salah dari segi disiplin. Nah, katakan Walid di situ, orang bertanya tentang wali tahkim. Walid tidak pernah mendengar tahkim itu apa. Nah, ketika itu Walid akan mengatakan, mana ada? Wali ada dua saja, mujbir atau hakim saja. Jangan begitu, jangan begini, jangan begitu. Salah ini. Nah, lebih buruk daripada itu, memfatwakan yang bukan-bukan. Nah, ketika itu Walid sudah tergopoh-gapah dalam perkara yang Walid jahil tentangnya. Faham tak? Nah, kita jangan begitu. Perkara tahkim ini ada di dalam mazhab fiqh. Ya. Nah, nanti kamu orang belajar tentang tahkim, sesuatu yang rakyat Malaysia sangat jahil tentang rakyat Malaysia ya. Ini fiqh, ini persoalan fiqh. Wali tahkim adalah dua orang lelaki perempuan berada di satu keadaan yang tidak ada mujbir, yang tidak ada hakim. Nah, contoh mereka berada di Amerika, mereka berada di Thailand, mereka berada di mana-mana yang tidak ada mujbirnya, wali mujbirnya, yang tidak ada wali hakimnya. Ya, nah, ketika itu mereka tahkim, mereka yang mengangkat siapa yang layak menjadi hakim dalam pewalian nikah mereka. Tugah. Nah, ini dibincangkan. Cuma dalam mazhab kita Syafi'i, apalagi fiqh-fiqh sekitar kita, nah kita tidak membincangkan itu. Kenapa? Karena mujbirnya ada, hakimnya ada. Betul kan? Nah, itu. Boleh sebut saja supaya kamu orang belajar sampai ke situ nantinya tentang fiqh nikah. Jangan aku nikah imam, aku nikah imam. Okey. Terus yang kedua, penting diri sendiri. Nah, sama saja dalam kes ustaz tadi. Kenapa dia bercakap, dia tergopoh-gapoh menyatakan perihal-perihal yang sepatutnya tidak dinyatakan begitu. Contoh, selawat ini boleh mendatangkan rezeki. Selawat itu boleh menyebabkan orang perempuan suka kepada kita. Nah, macam-macam aku tengok orang ustaz-ustaz dalam Facebook itu. Banyak yang begitu sekarang sudah. Zikir ini, zikir itu, ayat ini, ayat itu. Nah, mereka seolah-olah menyatakan ayat ini boleh mendatangkan kemudaratan, boleh mendatangkan kemanfaatan. Salawat itu, zikir itu boleh mendatangkan rezeki. Sama ada mereka sedar ataupun mereka tidak sedar. Mereka sudah menyalahi, ya, menyalahi kaedah usuluddinnya, metodologi usuluddinnya, bahawa yang mendatangkan rezeki itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Yang memberikan mudarat dan manfaat itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Mereka tanpa sedar memecahkan kesepakatan ulama terhadap isu-isu usuluddin. Faham tak? Nah, apabila mereka mengatakan itu ini boleh mendatangkan mudarat dan manfaat. Nah, persoalannya kenapa mereka mudah memperkatakan tentang itu? Nah, oleh sebut sudah tadi, apabila mereka ya merasakan ini bukan kita menuduh orang ya, kita memikir implikasi ya. Apabila mereka merasakan orang lain senang menerima mereka dengan cara begitu. Nah, di sini penting diri sendiri wujud di situ. Ya. Jadi kalau Walid di posisi ini, ya, Walid menjadi orang yang penting diri sendiri, itulah menyebabkan Walid tergopoh-gapah, ya, menyatakan sesuatu yang tidak patut dinyatakan. Sekalipun memecah kesepakatan para ulama di sana. Kenapa? Apabila mereka merasakan orang lain senang menerima mereka dengan cara begitu. Nah, itu antaranya. Jadi bila dia dengar, dia cakap tentang ini, zikir ini, amalan mudah masuk syurga. Nah, senang orang terimanya. Orang suka terimanya. Nah, ketika itu,
disitulah penting diri itu berlaku. Faham kah? Nah, Mizi nanti dia pulang ke Sabah sana, dia mula kasih ceramah. Ketika dia menyatakan hukum hakam, nah orang belajar pun duduk jauh saja. Kan sandar jauh saja orang belajar. Macam di masjid-masjid di sini, di Kedah ini. Kan kadang guru duduk di sini sorang-sorang saja. Muridnya duduk di dinding-dinding itu 3 kilometer jauhnya. Tahu kan? Nah, guru mau mengajar macam mana? Itu berlaku di Kedah banyak. Tahu kan? Nah, jadi satu hari guru itu bercakap tentang pahala yang banyak sekiranya berzikir ini, kan? Sekiranya kepada orang lelaki kalau rasa mau menikah lagi, nak amalkan wirid ini. Nah, selepas dia bercakap begitu, tiba-tiba ramai yang di depan dia. Nah, ketika itu dia berasa tertarik, dia merasakan orang tertarik dengan cakap-cakap yang sebegitu, faham tak? Nah, kemudian dia akan mengarang cakap-cakap yang sebegitu seterusnya. Nah, itulah yang kita bilang tergopoh-gapah, ya, yang datang daripada punca penting diri sendiri. Kerana dia mau orang mendengarnya, ya, maka dia mendatangkan fakta-fakta yang sekalipun menyalahi prinsip-prinsip ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Boleh faham tak? Nah, jangan. Nah, itu termasuk dalam hal tergopoh-gapah. Ya, tergopoh-gapah menyatakan hukum, tergopoh-gapah menyatakan peraturan, tergopoh-gapah menyatakan implikasi dan sebagainya. Nah, ini salah. Kami diingatkan oleh guru kami berkali-kali tentang ini. Jangan kau lakukan ini, jangan kau lakukan ini, jangan kau lakukan ini. Ya kan? Wallahu alam. Tapi itulah yang sedang dilakukan sekarang-sekarang pun. Wirid ini, zikir ini, baca itu, baca ini. Jangan faham begitu. Betul kita mau baca-baca saja. Hubungkan diri kita dengan Allah SWT. Kemudian apa yang kita mau itu doa, minta kepada Allah. Jangan kita sabitkan dengan ayatnya ini, zikirnya ini, salawatnya ini boleh berlaku seperti mana yang kita inginkan. Jangan. Faham kah? Nih, kami amalkan ilmu hikmat ini. Kami mau terbang. Nah, tidak ada ilmu yang boleh bawa kau terbang. Kami mau kebal. Tidak ada ilmu yang boleh bawa kau kebal. Kami mau itu, mau ini. Tidak ada. Yang ada hanya Allah Subhanahu wa ta'ala yang mengizinkan kepadamu. Bukan sebab ayatnya, tapi sebab hubungan bagusmu, baikmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu saja. Jelas ya? Faham tak? Nah, kalau sudah demikian, istighfar lebih besar daripada segala-galanya. Tahukah? Istighfar, kau minta ampun kepada Allah itu lebih besar daripada segala-galanya. Kenapa? Kau membersihkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, betul. Jadi, sekiranya dia tidak istighfar, dia tidak minta ampun kepada Allah, bahkan dia terus melakukan dosa, tapi amalannya ayat ini menyebabkan dia kebal. Nah, itu sihir namanya. Paham tak? Nah, itu sihir namanya. Bukan ilmu. Sekalipun dia baca ayat Al-Quran. Ya kan? Kita ada sya'wazah, kita ada ma'unah, kita ada karamah, kan? Kita ada sihir dan sebagainya dalam rentetan-rentetan ilmu kita. Betul kan? Okey. Jadi kesalahannya, tadi kita bercakap tentang kesalahan. Kerana sikap tergesa-gesa itu sering menimbulkan kesalahan. Nah, kita bercakap tentang kesalahan. Yang kedua, kekeliruan. Dari kesalahan itulah timbulnya kekeliruan. Kalau kesalahan itu dibuat oleh seorang guru, nah, nanti muridnya keliru saja, betul kan? Nanti yang mendengarnya keliru, betul? Yang buat salah itu guru. Yang buat kesalahan itu guru. Nah, yang menjadi muridnya nanti keliru, betul? Nah, itu yang terjadi. Guru buat salah, melanggar prinsip-prinsip yang kita sebutkan tadi. Nah, murid yang dengar, keliru dia. Dulu dia belajar, Allah saja yang boleh mendatangkan rezeki. Sekarang dia belajar, guru cakap, zikir ini boleh mendatangkan rezeki. Nah, dia keliru sudah. Faham tak? Ketika dia belajar akidah, dalam akidah, yang boleh mendatangkan rezeki itu siapa sila? Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia saja. Tidak ada yang lain selain daripada dia. Nah, itu dalam akidah. Nah, hari ini ketika dia masuk di dalam ceramah syekh sekian, guru sekian, ustaz sekian, nah, katanya salawat ini boleh mendatangkan rezeki yang banyak.
Bercanggah atau tidak? Nah, bercanggah sudah. Nah, setiap yang namanya bercanggah itu mewujudkan kekeliruan. Jelas Mizi? Nah, yang nama murid keliru, yang nama orang mendengar keliru, yang jahil keliru. Nah, akhirnya tidak tahu mana satu mau pegang. Mana satu mau dijadikan akidah. Mungkin tumbuh dengan tidak berakidah begitu saja. Begitu kan? Boleh faham kah? Bentuknya itu perlu difahami ya. Itulah kekeliruan. Nah, itu satu sisi yang kecil. Nah, bayangkan kekeliruan itu lebih besar. Ya, membesar sampai kepada sebuah negara, sampai kepada dunia, seperti kekeliruan yang dibawa oleh Wahabi. Nah, keliru sudah dunia. Dunia, bukan kita saja, dunia keliru sudah. Yang datang dengan hujah-hujah begitu, hujah-hujah begini. Nah, datang pula ada orang perlis sana mengatakan babi itu tidak haram, dagingnya saja haram. Berdasarkan kepada Al-Quran, ayat sekian, surah sekian, dagingnya saja haram bilangnya. Dia bercakap begitu, Pak. Dalam Facebook, keluar dalam Facebook, dalam ucapan, ada ucapannya begitu. Dalam majlis resmi begitu. Nah, jadi kulitnya tidak masalah. Yang haram dimakan itu hanya dagingnya. Berarti kulitnya kalau mau makan silakan. Tulangnya kalau mau rebus buat sup silakan. Yang haram dimakan itu dagingnya saja. Nah, kemudian bagaimana kalau kita tahu orang itu pakai kasut daripada kulit babi? Bilangnya tidak ada masalah apa, jangan cakap-cakap, jangan bising-bising. Nanti orang mazhab Syafi'i kelang kabut. Astaghfirullahaladzim. Nah, itu contoh mendatangkan kekeliruan, ya kan? Masya Allah. Betulkah begitu? Tidak ada mazhab fiqh yang mengatakan begitu. Tidak ada mazhab fiqh. Kecuali mazhab mufti Perlis saja. Kalau mazhab Ibnu Hanbal sekalipun, nah, tidak begitu. Ibnu Hanbal tidak kritik langsung dalam masalah babi. Haram keseluruhannya. Tapi Ibnu Hanbal ada perbincangan tentang masalah anjing. Nah, itu mazhab Syafi'i juga berbincang tentang masalah anjing. Betul kan? Cuma kerasnya mazhab Syafi'i terkait dengan anjing adalah anjing pada bila masa saja menjilat badannya. Berarti badannya basah. Betul kan? Walaupun fiqahnya mengatakan anjing itu jika kering kita tidak dipermasalahkan. Betul? Memang betul. Jika dia kering, nah tidak ada masalah. Berbeza kita dengan Arab. Arab, nah kering. Nah itu tidak dipermasalahkan. Mazhab kita Syafi'i juga kalau jika kering, mencentuh antara kering dengan kering tidak menjadi masalah. Betul? Itu betul kan? Pahamkah kamu orang fiqah itu? Nah, yang menjadi masalah ialah basah salah satu di antara keduanya, betul? Sama ada anjing itu basah, kita menyentuhnya menyebabkan kita bernajis, ataupun kita yang basah menyentuh si anjing yang kering menyebabkan bernajis, betul? Nah, itu semua fiqah begitu, termasuk fiqah kita Syafi'i. Tetapi lebihnya mazhab kita Syafi'i ya, memfatwakan, menghujahkan bahawa kita tidak pernah tahu anjing itu menjilat tubuhnya sendiri ketika mana yang menyebabkan basah bulunya kemudian kita tersentuh. Nah, di situ mendatangkan kemudaratan yang berpanjangan, betul? Nah, itu fiqh Syafi'i, alasan daripada fiqh Syafi'i. Ya, sangat jelas. Nah, babi sama saja. Haram bukan saja dagingnya, bahkan apa saja yang terkait dengan babi itu semua fiqh. Kecuali kalau fiqh Wahabi tidak ada fiqh. Wahabi tidak ada fiqahnya. Karena pada Wahabi fiqh itu sendiri adalah bid'ah. Nah, Wahabi jadi dia ikut terus Quran, dia ikut terus hadis. Katanya ya, katanya mengikut Quran terus mengikut hadis. Itu lebih bahaya, Pak. Nah, itu lebih bahaya. Karena belum tentu betul, kerana bukan semua orang ahli ijtihad, bukan semua orang ahli ilmu, betul kan? Nah, tafsir sendiri-sendiri saja. Nah, itu lebih buruk keadaannya. Nah, jadi kenapa di Perlis ada fatwa daripada mufti Perlis mengatakan, ada cakapnya mengatakan boleh pakai saja kasut kulit babi apa, jangan ditegur, jangan dibising-bising nanti orang-orang mazhab Syafi'i nanti marah dan sebagainya.
Kenapa dia bercakap begitu? Secara tidak langsung, kedudukannya itu menyebabkan dia berfatwa. Walaupun pada kita bukan ahli fatwa dia. Tidak layak langsung mah. Karena mufti di Malaysia ini, mufti diangkat secara politik, bukan mufti diangkat secara ilmu. Kan? Nah, semuanya tidak layak. Begitu saja. Nah, jadi tetap dia telah memberi implikasi keliru kan, kepada orang banyak. Nampakkah? Keliru saja semua orang. Nah, sebab itu Walid katakan tidak ada mazhab. Walid tidak melihat kepada mazhab Az-Zahiriyah, Daud Zahiriyah. Walid tidak baca apa? Tidak baca sampai ke situ. Ya. Tetapi apabila membandingkan dengan mazhab yang lain, termasuk mazhab Hambali, yang para pengikut Wahabi Saudi mendakwa mereka mengikut Hambali, nah tidak ada. Tiba-tiba Mufti Perlis memunculkannya, nah itu mazhab Mufti Perlis. Ya, dia mungkin bawa mazhab sendiri, mazhab baru, mazhab sesat. Nah, okey. Nah, nampaknya Walid tergopoh-gapah menyatakan hal begitu. Aku bukan tergopoh, aku baca sudah. Ya, cari sudah maklumat, aku cari sudah sumber mazhab ini, mazhab ini, mazhab ini, tidak ada. Jika tidak ada, Wahabi mereka mengatakan bahawa mereka mengikut mazhab Hambali. Betulkah? Nah, aku cari dalam mazhab Hambali, tidak ada. Sama saja. Kecuali dalam perkara anjing tadi. Nah, aku sebut sudah tadi. Ya, Arab dia tetap kering keadaannya. Betul kan? Kalau basah sekejap kering Arab. Jadi dia sentiasa dalam keadaan kering. Nah, karena itu mereka bermain dengan anjing. Tahukah? Arab dia main saja dengan anjing itu. Dia orang race anjing lah, itulah, inilah. Ya, kerana fuqaha mereka lebih terbuka dalam soal anjing. Nah, kerana negara mereka kering, betul. Sentiasa kering saja. Berbanding dengan kita. Kita sekejap hujan, sekejap itu, sekejap ini. Nah, jadi anjing itu boleh jadi dalam keadaan yang basah dia. Atau paling dekat dengan tubuhnya adalah dia menjilat dirinya sendiri. Kerana menjadi tabiat anjing kan, dia menjilat diri dia sendiri, betul. Nah, pandangan Imam Syafi'i sebenarnya lebih halus berbanding fuqaha mazhab lain yang berada di tempat mereka sesuai dengan tempat mereka. Tahu tak? Okey. Jadi itulah kekeliruan. Penjelasan tentang kekeliruan. Nah, sebab itu jangan kita tergopoh-gapah. Kemudaratannya besar. Ya. Mudaratnya besar. Nah, seorang suami jangan tergopoh-gapah dalam menghukum seorang isteri. Begitu kan? Faham tak? Nah, tergopoh-gapah saja kadang-kadang itu. Dikaitkan dengan panas baran dan sebagainya. Dia tergopoh-gapah kan? Kenapa kau perlu tergopoh-gapah dalam menghukum seorang isteri? Nah, mungkin dia keletihan, mungkin dia apa dan sebagainya kan? Seorang istrinya, jangan tergopoh-gapah dalam menghukum suamimu. Kan? Suamimu menikah lain, kau mengamuk, begitu begini. Jangan, bah. Mungkin kau sendiri yang ada kesalahan. Apa kesalahanmu? Nah, kau tidak kasih dia perhatian, bah. Kau kasih perhatian pada telefon saja. Kan? WhatsApp, Facebook. Shopee, Lazada. Kau kasih perhatian pada WhatsApp, pada Facebook, pada Shopee, pada Lazada. Nah, dia tunggu saja tengok kau. Pada ketika itu dia mau kau mencium dia, tahu tak? Betul aku cakap tentang seorang lelaki ini. Belajar pasti betul, sila. Nah, kau perlu bertanya, bang, ketika ini abang perlukan apa? Nah, kau perlu tanya begitu, tahu tak? Nah, dia bilang, aku mau cium kau. Kasih dia cium. Apa? Nah, dia pun aman, damai, tidur dia. Bismillahirrahmanirrahim. Pup, tidur dia. Dalam keadaan yang begitu aman dan damai dan tenang. Kan? Nah, namanya suami. Siapa lagi kalau bukan istrinya? Betul kan? Nah, nanti kalau kau dia cari indun-indun yang itu, kau marah dia. Jadi, itu pendekatan. Betul kan? Pendekatan. Ini kau marah dia begitu, begini. Kau tergesa-gesa kau marah. Kan? Kau tergopoh-gapah marah dia. Kau tergopoh-gapah menuduh dia. Nah, ketika itu hatinya pun perlahan-lahan. Apa ya? Hilang. Ya? Orang panggil apa? Hilang hati. Tak ada hati. Tawar. Pelan-pelan tawar. Kan? Paham kali nak? Nah.
Dia masih lagi terima kau, bah, tapi tawar sudah. Bayangkan, ketika dia menerima kau, kau bermesra dengan dia, bagus dengan dia, hatinya dengan dia, dengan kau 1000%. 1000%. Nah, ketika dia tawar hati, sikit, tawar, tinggal 20% saja. Nah, itu jam dia mau pulang rumah pun dia malas sudah. Nah, aku pernah mengalami keadaan itu, bah. Itu pelajaran untukku dan untuk kamu orang, tahu tak? Dia mau pulang rumah pun aku malas saja. Tawar saja. Kan? Nah, selalunya begitu. Secara psikologinya begitu, bah. Kami orang belajar psikologi. Kami tahu. Unfinished business. Kan? Itu teori unfinished business. Berada di bawah kerangka separa sedar, tidak sedar, berada dalam kerangka itu. Jangan, betul kan Wali cakap tadi? Nah, jangan kau sibuk dengan Shopee, dengan Lazada. Jangan kau sibuk dengan WhatsApp. Orang itu, orang ini. Ketika suami berada di rumah, di sisimu, kau dengan dia saja. Wahai putra, wahai rajaku, kau mau minum apa? Nah, begitu. Kau mau makan apa? Nah, ketika dia pergi kerja, dia pergi urusannya, kau tidak ada apa mau buat. Nah, kau main telefon, tapi jangan Facebook, jangan Lazada. Nanti kau beli, dia habis duit banyak pun dia marah juga, tahu tak? Kau boleh main telefon, buat apa? Baca Al-Quran, baca etikal, baca hadis. Nah, itu. Faham sila? Nah, jangan sesekali kau cuba masuk main judi dalam game judi, tahu tak? Banyak orang kenal sudah. Orang perempuan boleh sangkut dengan game judi dalam telefon. Nah, ini kes mahkamah ini. Ya, istrinya jadi ketagih game judi online. Jadi penagih judi online. Nah, itu terjadi sudah sekarang. Nah, itu nasihat-nasihat tambahan saja. Yang penting jangan tergopoh-gapah. Kita terlalu banyak tergopoh-gapah, berarti terlalu banyak kerosakan, terlalu banyak kekeliruan yang akan berlaku. Ya, okey. Barang siapa yang melakukan sesuatu dengan perlahan-lahan. Nah, perlahan-lahan ini salah. Ya. Dengan tenang. Jadi kalau mau dhabit, dengan perlahan-lahan, tenang. Nah, begitu. Nah, kenapa tenang? Nah, tadi kita sebut sudah di awal ya. Tenang itu memberi kesempatan untuk kita berfikir. Tenang itu memberi kita ruang untuk berfikir sempurna. Tenang itu memberi kita keadaan yang selesa untuk berfikir sempurna. Nah, itu. Ya, kadang-kadang kita dalam keadaan marah, kita dalam keadaan tidak puas hati itu, kita dalam keadaan tertekan begini. Nah, tiba-tiba kita melontarkan pandangan atau ide yang sudah tentu keliru, sudah tentu salah dan keliru. Kan? Orang tengah bergaduh dengan bini. Sebab itu dalam antara lain kenapa perempuan dia tidak boleh menjadi ketua. Ya. Nah, ini satu hal yang perlu diterima. Perempuan dia boleh menjadi ketua dalam kalangan keperempuanan mereka. Dalam kalangan komuniti perempuan mereka. Nah, boleh. Tapi dalam komuniti yang ada lelaki, nah perempuan tidak dibenarkan menjadi ketua. Kenapa? Karena dia bergaduh dengan suaminya saja. Dia boleh bawa semua hal itu. Betul tak? Dengan main-main. Dia bergaduh dengan suaminya. Dia datang office, dia marah habis semua stafnya. Itu tidak kena, ini tidak kena, itu tidak kena. Nah, banyak kes sudah begitu. Apabila disiasat, rupanya dia bergaduh dengan suaminya. Jadi ada dua keadaan. Ini ada siasatan dalam majlis guru. Ya. Guru besar yang tidak ada suami. Di Kuala Muda saja ada 6 kes ke 7 kes. Itu Walid diberitahu. Walid bukan bidang Walid ya. Tetapi Walid diberitahu oleh pengkaji
Nah, dia orang buat kajian, guru besar perempuan mana lebih bagus, guru besar sekolah itu perempuan dan guru besar sekolah itu lelaki, mana lebih bagus. Jadi ada 3 poin yang dilihat, guru besar perempuan, guru besar lelaki. Jadi guru besar lelaki, guru besar perempuan. Guru besar perempuan itu dipecah kepada 2 poin lagi, ya, sub point. Guru besar perempuan yang janda, guru besar perempuan yang bersuami. Jadi dalam kajian yang dibentangkan, ini bentang rambang ya, ketika mereka minta Walid punya pendapat, pandangan itu, kan? Lelaki permasalahannya cuma 60%. Dia tak cukup tidur, dia tertekan dengan isteri, dia tertekan dengan anak, kan? Nah itu saja, dia tertekan dengan bos yang itu saja yang menyebabkan dia jadi kelang kabut. Tapi dalam keadaan-keadaan lain, potensi lelaki dalam mentadbir sekolah, guru besar, sebagai guru besar, nah banyak bagusnya. Kemudian perempuan perbandingan dengan perempuan, nah banyak. Tapi perempuan pula dibagi kepada 2 yang kita sebutkan tadi, yang ada suami, yang tidak bersuami. Nah, yang ada suami dipecahkan kepada 2 keadaan. Keadaan dia tenang, tidak ada masalah dengan suaminya, begini. Keadaan dia tidak tenang, bermasalah dengan suaminya, begini. Nah, jadi di sana didatangkan dia punya dapatan peratusan, dapatan dalam peratusan, ya. Kemudian yang tidak bersuami, tidak ada suami, nah lagi kan, perbezaannya macam mana, dan didatangkan dalam dapatan dalam bentuk peratusan. Nah, semuanya menunjukkan bahawa perempuannya tidak boleh berada di posisi seorang ketua, ya, bila dia di bawahnya ada orang lelaki, dia tidak boleh. Sikap lepas geram selalu ada di situ, ya. Boleh sebut nama sekolah yang dibuat kajian, dan guru yang dibuat kajian itu rupanya jiran Walid saja. Okay. Masya Allah. Nah, akhirnya sekolah jadi huru-hara. Dia dihantar ke sekolah itu jadi huru-hara. Dia dihantar ke sekolah ini, sekolah itu jadi huru-hara. Akhirnya dia dinasihatkan supaya berhenti. Fahamkah? Nah, sebab itu di dalam rumah tangga tetap suamimu adalah suamimu dan dia adalah ketua rumah tangga. Faham ke silang? Nah, begitu. Macam mana mau ikut Walid, dia jahat macam Fir'aun saja. Nah, kau jadi masyaitan. Apa masalahnya? Ya, kan? Jangan kau pun mau jadi Fir'aun juga, kan? Dia jahat macam Fir'aun. Nah, kau berada di rumahnya sebagai isteri, kau pun mau jadi macam Fir'aun juga. Macam mana? Nah, kau jadi masyitah saja. Jangan. Isteri Fir'aun yang dimasukkan oleh Allah SWT dalam syurga, padahal suaminya Fir'aun. Jahat. Faham tak? Okey. Barang siapa melakukan sesuatu dengan perlahan air tenang, ya, perkataan yang lebih sesuai adalah tenang, ya, pada perkataan lawan kepada tergopoh-gapah itu, maka ia akan menemukan kebenaran. Nah, dengan tenang itu ia akan menemukan kebenaran, ya. Ia akan menemukan kebenaran. Betul, kebenaran betul. Jadi kebenaran itu terlalu majhul. Jadi kita menggambarkan kebenaran itu dengan betul. Atau ia akan mendekati kebenaran, atau paling tidak dia mendekati kebenaran sudah, mendekati betul sudah. Ya. Itu paling tidak. Kerana betul atau tidak betul, benar atau tidak benar dipengaruhi oleh ilmu. Jelas ya? Nah, sedangkan dalam hal berilmu itu pun masih lagi ada kesalahan-kesalahan. Nah, apalagi jahil. Gitu kan? Nah, tetapi sekurang-kurangnya kita mendekati benar, mendekati betul. Nah, itu memadai sudah. Jangan sampai langsung tidak benar. Karena setiap yang salah itu akan membawa kesalahan yang lain.
Setiap dosa itu akan membawa kepada dosa yang lain. Nah, itu kita belajar sudah dalam hadis Nabi SAW, kan? Setiap salah itu akan membawa kesalahan yang lain. Setiap dosa itu akan membawa dosa yang lain. Nah, justru disitulah betapa pentingnya berfikir benar, berfikir betul, yang menghasilkan betul yang kita fikirkan itu tadi. Atau paling tidak mendekati benar atau betul yang kita fikirkan. Jelas ya? Nah, itu. Yang penting jangan tergopoh-gapoh. Oke. Tergesa-gesa adalah syaitan. Nah, adapun tergesa-gesa, tergopoh-gapoh itu adalah bisikan, adalah bisikan-bisikan syaitan kepada kita. Nah, sememangnya syaitan membisikkan kita supaya tergopoh-gapoh, supaya terjadinya kesalahan-kesalahan dan mencacatkan hubungan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada musuh yang paling besar dalam ibadah kita dengan Allah melainkan iblis, syaitan. Nah, mereka sentiasa berusaha untuk mencacatkan hubungan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nah, mereka bukan saja berusaha untuk merusakkan iman kita dengan syirik, dengan nifak, dengan fasik. Nah, mereka berusaha mencacatkan, merosakkan hubungan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan merosakkan niat kita. Ya kan? Dengan mencacatkan niat kita. Nah, itu. Sampai-sampai niat kita pun menjadi salah saja. Mula-mula niat betul misi kan, tiba-tiba bau yana. Nah, yana tengok aku bagus, rusak sudah. Misi kan, itu contoh saja, tidak ada kena mengenai hidup maupun telah mati. Yana pun mati sudah kan. Oke. Yana mati kering di bawah rumah karena Mizi tidak pedulikan dia. Mizi sudah insaf. Gitu. Oke. Tergesa-gesa adalah syaitan, dan perlahan-lahan itu adalah dari, dan perlahan-lahan ai tenang. Babitkan. Dan perlahan-lahan ai tenang, ketenangan itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa disebut dari Allah? Bukan dari di situ bukan bermaksud Allah meletakkan begitu. Dari di situ maksudnya bahagian daripada tuntunan, pimpinan, bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Tanpa tuntunan, tanpa bimbingan, tanpa pertolongan Allah Subhanahu wa taala, nah kita semuanya berperangai syaitan semuanya. Berperangai iblis saja. Ya kan? Sebahagian besar yang mendorongmu melakukan sesuatu dengan tergesa-gesa ialah ketamakanmu terhadap dunia. Nah, ini implikasi. Boleh sebut awal lagi. Ya kan? Sebahagian besar yang mendorongmu, mendorong ai punca, ya, yang menjadi punca kita melakukan sesuatu dengan tergesa-gesa ialah ketamakanmu terhadap dunia. Ketamakanmu terhadap dunia, nah kita masukkan di dalam mementingkan diri sendiri. Nah, itu yang menyebabkan kita tergesa-gesa. Bukan saja tergesa-gesa, bahkan berlumba-lumba untuk mendapatkan, untuk apa ya? Untuk mencapai ketamakan dunia itu tadi. Berlumba-lumba kita. Allah ya Allah. Sebagian besar yang mendorongmu melakukan sesuatu dengan tergesa-gesa, ai tergopoh-gapoh, ialah ketamakanmu terhadap dunia. Nah, jadi sama saja pengertian ketamakan terhadap dunia itu sama saja dengan ini, dengan apa? Apa di belakang? Mementingkan diri, sama saja. Jadi karena kita pentingkan diri kita sendiri, nah kita tamak saja. Termasuk ketamakan. Sporim kita masih elok, Pak. Tidak ada masalah apapun. Nah, tengok sporim baru keluar, nah geram sporim baru tukar pula. Kan? Tolak sporim lama, trade in,
Masuk Sporim baru lebihnya 2.000. 2.000 pun tidak apa. 3.000 pun tidak apa. Janji puas hati. Nah itulah ketamakan terhadap dunia. Ya kan? Tidak melihat kepada apa pandangan Allah. Tidak melihat kepada apa pandangan agama. Tapi hanya melihat kepada kepuasan diri. Nah itulah ketamakan dunia. Lebih baik engkau menjadi orang yang menerima apa yang ada. Nah, kemudian nasihat musannif adalah lebih baik, lebih bagus kita menjadi orang yang menerima apa yang ada. Menerima ay memadai. Nah, itu dhabitnya. Menerima ay memadai. Ya, kita adalah lebih baik menjadi orang yang menerima ay memadai apa yang ada. Nah, kalau menerima lebih baik engkau menjadi orang yang menerima ay memadai apa yang ada. Menerima apa yang ada itu dipanggil qanaah, ya. Memadai apa yang ada itu dipanggil zuhud. Nah, jadi beza di antara qanaah dengan zuhud. Walaupun para ulama kemudian mengatakan qanaah adalah zuhud, zuhud adalah qanaah, tetapi bezanya adalah Walid di sini ya. Bezanya adalah memadai. Nah, itu zuhud. Menerima. Itu qanaah. Itu bezanya. Nah, hakikatnya zuhud adalah qanaah, qanaah adalah zuhud. Nah, itu lebih mudah. Nah, ketika kita bercakap di posisi-posisi berbeza, nah zuhud artinya memadai. Kalau kita bercakap dalam konteks belajar, nah kita belajar memadai apa yang ada. Kan? Qanaah artinya menerima. Jadi apa bezanya? Menerima itu berarti menerima dulu kan? Ya, ada perbincangan. Kita terima yang kita ini sebagai orang yang susah. Kemudian kita memadai dengan apa yang kita ada. Begitu bah. Jadi dua hal yang berbeza, ya, dua hal yang berbeza. Okey. Lebih baik engkau menjadi orang yang menerima apa yang ada, yakni qanaah. Jadi qanaah itu artinya kita belajar menerima keberadaan kita. Ya. Ini kata dalam pepatah-pepatah Melayu. Nah, kita ukur badan sendiri, ya kan? Jadi kita mau hidup, kita ukur badan sendiri. Nah, kalau badan kita mampu pakai suara buruk saja, nah pakai suara buruk saja sudah apa? Kan? Kau mau nampak BMW, kau mau nampak Mercedes, buat apa? Nah, kalau badan kita, ukur badan kita padan dengan kancil saja sudah memadai. Nah, kita belajar memadai, betul kan? Kita belajar memadai, kita belajar menerima. Memadai dengan menerima dua hal yang saling berkait antara satu sama lain, kan? Nah, itu yang penting. Okey. Kerana sikap qanaah itu adalah perbendaharaan yang tidak pernah habis-habisnya. Nah, kerana sikap, sifat. Kerana sikap ai sifat. Lebih baik kita gunakan istilah sifat secara ilmunya, ya. Kerana sikap qanaah itu, sikap ai sifat qanaah itu adalah perbendaharaan ai gudang. Perbendaharaan ai gudang keperluan yang tidak pernah habis-habisnya, yang tidak pernah ai akan habis-habisnya. Nah, itu maksudnya. Kerana sikap ai sifat qanaah itu adalah perbendaharaan ai gudang keperluan yang tidak pernah habis-habisnya. Nah, tidak akan habis selama-lamanya. Ya. Kenapa? Karena ialah milik Allah, berada di sisi Allah, di dalam kekuasaan Allah.
Ya kan? Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Nah, jadi kesimpulannya, ya, untuk tidak tergesa-gesa, untuk tidak bersifat dengan tergesa-gesa dan tidak tergopoh-gapah, nah kita perlu kepada zuhud dan qanaah. Nah itu, ya kan? Kita perlu kepada zuhud dan qanaah. Atau boleh saja kita simpulkan, ya, kerana ulama yang menggunakan istilah zuhud, menggunakan istilah qanaah itu adalah Imam Ghazali rahimahullah taala. Ya, dalam kebanyakan pencerahan penjelasannya. Sedangkan Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala menggunakan perkataan qanaah itu pada menggambarkan keadaan. Gitu kan? Bukan dia menyatakan sifat itu keseluruhannya. Nah, jadi kalau kita satukan qanaah dengan zuhud, nah boleh saja, ya, boleh saja. Jadi kita katakan bahawa untuk menjadikan kita orang yang tidak tergesa-gesa, yang puncanya jahil dan pentingkan diri sendiri itu kan, nah kita perlu bersifat zuhud memadai, atau kita perlu bersifat qanaah memadai, atau kita perlu bersifat kedua-duanya. Nah begitu, InsyaAllah kita akan selamat. Ya. Mau kelang kabut apa, mau tergesa-gesa apa, tahu kita bahawa rezeki itu ditentukan oleh Allah SWT melalui zuhudnya kita, melalui qanaahnya kita. Jadi tidak perlu kelang kabut. Ini kelang kabut sampai meninggalkan salat, ya, mencari rezeki, bekerja, kelang kabut, tergesa-gesa sampai meninggalkan salat. Betul kan? Nah, kenapa kita perlu meninggalkan salat? Salat itu diperintahkan oleh pemegang rezeki kita. Nah, itu pandangan-pandangan ilmiah, ya, terkait akidah yang menjurus. Jadi kita meninggalkan salat yang diperintahkan oleh pemegang rezeki, kemudian kita mau rezeki daripadanya, nah itu sangat tidak munasabah. Betul kan? Okey, kemudian kata musannif, bagaimana engkau menuntut sesuatu yang bukan bahagianmu? Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Satu baris, satu paragraf saja kita baca, ya. Semakin lama kita semakin sikit saja. Sikit hari lagi kita laju-laju saja. Ke 10 sudah. Wallahu a'lam. Allah. Ada soalan dah? Okey, alhamdulillah kalau tak ada soalan. Mudah-mudahan Allah SWT melimpahkan ilmu pengetahuan kepada kita. Apalagi kita bercakap tentang hidup, ya, kita bercakap tentang hidup dan kehidupan kita untuk sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT, ya. Sangat-sangat kita berhajat kepada ilmu, khususnya kerohanian. Sangat-sangat kita berhajat kepada bimbingan tuntunan Allah SWT, khususnya dalam kerohanian, ya, supaya kita sempurna hubungan dengan Allah SWT, ya, sampai kembali kita kepada Allah SWT nantinya. Amin ya rabbal alamin. Nah, nak bagi sedikit iklan pada malam ni, kita telah dengan limpah rahmat Allah SWT, kita bukan kita, Allah SWT telah mewujudkan dua toke baru, toke di pondok kita ini. Satu toke bilis dari Sabah, dan lagi satu toke apa tak tahu? Ada. Jadi mereka ni akan berniaga di luar sana, kata mereka. Di mana tempat kamu orang berniaga? Kamu orang berjual di mana? Atas. Tadi boleh dengar si Ekal tadi bincang-bincang mau berniaga di surau ini katanya. Boleh dengar dia cakap dengan mamamu. Bukan, ya? Nah, tokenya adalah si Rantau dan toke yang keduanya adalah si Ekal. Kan? Jadi mereka ni ada pakatan. Apa pakatan kita pun tak tahu. Coalition kah? Triangle kah? Kita pun tak tahu apa dia. Mereka cuba untuk berniaga
memulakan perniagaan mereka. Dengan tuk triangle, tuk toki asam keping, rantau toki ikan bilis, ekal toki apa tak tahu. Depa kata depa nak berniaga, nak berniaga, nak cari duit untuk mengaji. Jadi kita membeli sambil berderma kat depa lah. Adalah barang-barang depa. Di mana? Pastikan di mana rantau? Di atas. Di atas sana. Di sini, di sana. Oleh tidak tahu, oleh iklan sajalah. Bilis ini adalah bilis mata biru. Wah. Kan? Dia panggil bilis belutik. Itu. Didatang khas daripada Sabah sana. Asam keping organik. Pokok dia di situ. Organik. Tak ada racunnya. Lagi satu benda apa tak tahu. Itulah. Jadi saya tolong iklan lah. Ada komisen kah? Tidak. Bismillahirabbil alamin saja. Okey, jadi kita boleh dapatkan daripada depa. Allah alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.